Agus reachtaíocht ó ghlacha acu, ní mór d'Institiúidí an Aontais Dhlí an Aontais a uirmú. Má chreideann duine na cuideachta atá faoi réir chinne an Aontais, nóir ar a míú an Dhlí. Féite siad an tábhar thuairt os cóir Cúirt Bhreithiúnais an Aontais. Éistin an Chúirt Ghinearálta leis na cásanna seo. A cruthaíodh in 1989 chun Cúirt Bhreithiúnach a dheasú de Shaoránaigh agus de chuideachtaí. Clúdaíonn úlach oibre na cuairte seo, réimsí eall iomaíocht, an comhdhéal, sláinte feibli, tráadmharcanna agus trédhearcacht, ar féidir le go léir dul i bhaim ar dhaoine éonar nó ar chuideachtaí. Mar hampla, imreithúnas cáiliúil amháin. Dheimhnig an chóirt fiálacha de bheag nach €1 billiún a árchorú ar Microsoft, as rialacha iomaíochta an Aontais a shárú. I gine eile, dheimhnig an Cúirt Ghinearálta gur féidir le tíortha a éilimh gníonn bhí gach cluiche den chuireann domhan de pelle agus Cúirt Eorpaigh, a chréile ar heilifís séir go héir ar wathe le las an phobal. Ach ní dhéanann an chóirt ach formheas a dhéanamh ar cinntí or na nnéanamh ag an Aontas. Agus in go leor cásanna, chuireann sé cinntí ar rinne Institiúidí eile de chuid an Aontais ar ceall. Mar a tharla is sra Bhreithiúnas buí chumisc agus tá cheangal cuideachtaí. Lena gintítar go dtugann an comisiún ard níos mó anois ar éifeachtaí eacnamaíocha cumisc agus a chinne á dhéanamh. Chuir an Chúirt Ghinearálta freagracht ar Institiúidí an Aontais freisin, trína éilimh go nuair a mbíonn siad cearta bunúsacha na Saoránach, ag cinntú ceart duine a bheith ar an eolas faoi cén fáil ar ghlacú cinne ina gcuine. Agus nach niúltítear an ceart chun rucht an áil ar chuiciméid an Aontais ach i gcuinsí teoranta. Ar a mealach seo, óra híonn an Chúirt Ghinearálta go nuair a mbíonn an Aontais Eorpaigh a rialacha féin. Agus go bhfanann si ina eagraíocht atá bunaithe ar an smacht reachta.